Taib, ayat yang ke-237. Ini hukum yang lainnya. Wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariidah. Kalau tadi di atas tu, okey, belum menetapkan maharnya. Nah, pada ayat 237 sudah menetapkan waqad faradtum lahunna fariidah. Wa in talaqtumuhunna, dan jika kamu menceraikan istri-istri kamu, min qabli an tamassuhun, sebelum kamu bercampur dengan mereka, sebelum berjima' dengan mereka, berlakulah perceraian. Waqad faradtum lahunna fariidah, padahal sesungguhnya kamu sudah menentukan maharnya. Yang ini berapa begitu? Sudah agree dengan jumlah mahar itu, maka belum dibayar tapi waktu itu maharnya, berlaku perceraian, maka fariidat fanisfu ma faradtum, maka bayarlah separuh mahar yang telah kamu tentukan itu. Di sini, jika kamu menceraikan istri kamu qabla dukhul, kamu sudah sebut bahawa kamu akan memberi mahar atau sadaq, jumlahnya berapa, berlaku perceraian, maka wajib bagi kamu, wahai ex-suami tadi, untuk memberikan mahar itu separuh dari jumlah mahar yang telah ditentukan tadi. Fanisfu ma faradtum, illa, kecuali, ada pengecualian di sini, ayya'funa, kecualilah mereka, yakni wanita-wanita yang diceraikan itu, isi-isi itu, memaafkan. Maknanya tak payahlah dibayar. Okey, tak apalah, terima kasih, you tak payah bayar mahar. Kalau memang wanita itu memaafkan, maka yakni itu satu kebaikan bagi wanita tersebut, dan tidaklah dituntut bagi suami tadi untuk membayar yang separuh itu tadi. Jika sekiranya tanazul, yakni dia tidak menginginkan mahar itu walaupun dia separuhnya, ataupun memaafkannya, bukan karena jumlahnya sedikit, tapi wanita itu punya sifat juga ihsan, okey, maka dia memaafkan, artinya tak perlu ex suaminya itu membayar separuh mahar yang sudah dijanjikan. Jangan pula kemudian suami itu dia mengambil kesempatan. Okay, so I hope you tak minta lah yang separuh ni, boleh tak? Janganlah begitu. Okay, jangan begitu. Alah, you ni kan nak jadi muhsinah atau tidak? Okay, jangan pula begitu. Ini adalah atas keinsafan, kesedaran wanita itu. Kalau tadi pada ayat sebelum tu dari pihak lelaki kan, yang tadi haqqan al-muhsin, sekarang dari pihak perempuan, ada timbal balik orang-orang yang mahsinun. Jadi nampak di sini dari kedua ayat ini semacam tidak ada emosi, ya. Ikatan emosi yang marah itu tidak ada. Mereka keduanya mampu mengawal perasaan, tapi ihsannya tetap ada. Kan jarang sekali ya di masyarakat kita yang macam ini. Amat sangat jarang. Ya, walaupun mungkin nama suaminya itu dahulu namanya Muhsin. Okey. Istrinya Muhsinah, nikah di Darul Ihsan. Misalnya nikahnya di klub Darul Ihsan kan. Subhanallahil karim. Kadang-kadang realitinya tidak seperti itu. Saya melihat nih, ayat ini nak mentarbiyah mukmin dan mukminah supaya mampu mengawal perasaan, tidak emosi. Memang bukan dilarang untuk beremosi, tapi biarlah emosi itu tidak melampaui batas. Okey, tidak melampaui batas. Subhanallahil karim. Fanisfu ma faradtum illa ya'funa atau ya'fu alladhi bi yadihi 'uqdatun nikah. Maksudnya di sini siapa walinya itu? Atau wali wanita itu menggugurkan mahar yang belum dibayar itu, yaitu separuhnya. Di sini Allah mentarbiyah pada ex istri itu atau wanita itu dan juga walinya, supaya mereka menunjukkan akhlak yang mulia
tidak meminta, sebaliknya tanazul itu maknanya menggugurkan ya pembayaran mahar yang separuh itu. Au ya'fu alladhi biyadihi 'aqdatun nikah. Baik itu wanita tersebut ataupun walinya menunjukkan akhlak yang sangat mulia ya. Dan kerana sekali lagi mereka menginginkan mendapat reward pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Di sebalik perceraian itu rupanya jika mengikuti panduan Al-Quran mendapatkan reward pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Dari keumuman ayat, innallaha yuhibbul muhsinin. Sesungguhnya Allah suka pada orang-orang yang berbuat ihsan. Jadi kedua-duanya orang-orang yang muhsinun dan muhsinat. Kemudian wala tansawul fadla bainakum, dan janganlah kamu melupakan keutamaan di antara kamu. Wala tansawul fadla bainakum bil ihsan. Tengok di sini, janganlah kamu melupakan keutamaan itu maksudnya dengan melakukan ihsan. Melakukan sesuatu atau memiliki sifat ihsan amat sangat mulia, dan itu merupakan satu fadlun, keutamaan. Hendaknya seorang muslim, baik lelaki atau perempuan, punya sifat ini. Kerana ada ihsannya tadi, sehinggalah kamu tidaklah menuntut mahar yang separuh itu. Ini dari pihak istri ya, perempuan ya, dan keluarganya tidak menuntut, berlaku ihsan di sini. Hendaknya masing-masing orang mengambil peluang di sebalik berlakunya perceraian untuk berlaku ihsan. Okay. Subhanallahil karimah. Kerana di sini Allah menggalakkan supaya dimaafkan, iaitu wa anta'fu wa aqrabu littaqwa. Betul tak? Memaafkan itu lebih dekat dan hampir kepada ketakwaan itu. Aqrabu littaqwa. Tengok sifat pemaaf. Ini adalah sifat mahmudah yang mesti ada pada seorang mukmin, dan itu merupakan salah satu di antara karakter atau sifat ahlul jannah, sifat al-muttaqun, calon penghuni syurga. Dalam surah apa tadi yang sudah kita rujuk? Ali Imran 134. Okay. Antara sifat orang yang bertakwa calon penghuni syurga ialah orang-orang wal'afina 'anin nas. Mulia sekali ayat di situ kan. Dalam ayat 134 itu, alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra. Yang kedua, wal kadhiminal ghaidh. Tengok, dalam perceraian tentu ada ghaidh, kemarahan kan, tapi di mereka ni mampu untuk mengawal al-ghaidh. Lalu al-ghaidh itu digantikan dengan apa ayat berikutnya? Wal 'afina 'anil nas. Subhanallahil karim. Ini sifat-sifat ahlul jannah, sifat orang yang bertakwa. Wal 'afina 'anil nas. Dan kemudian mereka berlaku ihsan, kerana Allah menyukai orang-orang yang berlaku ihsan. So kalaulah ya, jadi berkalau-kalau akhirnya. Ketika saya katakan kalau ni, kerana tidak ada dalam realitinya. Di zaman awal dahulu ada perceraian, ada berlaku di zaman Rasul, di zaman para sahabat, tetapi dalam perceraian itu tidak memecah belahkan kesatuan umat. Saudara sebagai seagama, saudara seagama itu tidak terputus kerana berlakunya perceraian. Di masyarakat kita hari ini putus segala-galanya. Kalau sudah bercerai itu hingga berai. Ini perlu dibetulkan. Image ini perlu dibetulkan. Luar biasa umat ini ya, jauh sekali dari panduan Al-Quran. Padahal Allah di sini menyatakan wa anta'fu aqrabu littaqwa. Kalau kamu memaafkan, dari pihak wanita perempuan tadi dan walinya memaafkan ke atas
ex suami yang dia mestinya memberi mahar separuh mahar yang sudah ditetapkan, belum dibayar, berlaku perceraian, mesti bayar separuh, tapi dimaafkan oleh pihak perempuan itu atau walinya, sudah maafkan saja. Kemaafan itu akan membawa wanita atau perempuan itu dan keluarganya kepada ketakwaan. Wa anta'fu aqrabu littaqwa. Ayat ini walaupun dia secara lahirnya satu galakan, wa anta'fu aqrabu littaqwa, ini kan satu encouragement. Memaafkan itu, jika kamu memaafkan, adalah lebih takwa, lebih dekat kepada takwa. Anda perhatikan kalimat aqrabu itu wazan af'al. Maksudnya di sini untuk lil mubalaghah, yang lebih baik, perkara yang lebih baik, ini superlatif ya. Aqrabu littaqwa. Jadi sifat maaf itu yang ada pada seorang mukmin atau mukminah, ia membawa kepada ketakwaan. Tadi dalam surah 134 itu salah satu karakter orang yang muttaqun yang disebut di hujung ayat 133. Maka wa anta'fu aqrabu littaqwa, sifat pemaaf hendaknya menjadi jati diri bagi seorang muslim dan muslimah. Kemaafan itu satu karunia yang Allah berikan kepada seorang mukmin jika ia memiliki sifat ini. Dan Allah sendiri punya sifat, yaitu afuwun. Allahumma innaka afuwun, ya Allah sesungguhnya engkau itu maha pemaaf. Coba kita tiru sifat itu sesuai dengan kita sebagai makhluknya. Hendaknya seorang mukmin memiliki sifat selalu memaafkan orang lain, sebab sifat kemaafan itu aqrabu littaqwa, dan setiap mukmin tentu saja ingin dirinya masuk dalam kelompok al-muttaqun. Salah satunya ialah memberi kemaafan. Kemudian jangan lupa tadi masing-masing hendaknya wala tansul fadla bainakum tu, masing-masing baik dari pihak lelaki atau pihak perempuan berusaha untuk melakukan ihsan. Tengok jadi tidak ada yang mengambil kesempatan dari kedua belah pihak itu. Yang lelaki tadi walaupun qabla dukhul tetap dia bagi mut'ah, itu perbuatan ihsan. Kemudian yang pihak perempuan qabla dukhul tapi sudah ditetapkan maharnya ketika nikah tu oleh si suami, tapi belum membayarnya, di situ ada peluang bagi pihak wanita atau walinya untuk melakukan ihsan. Banyak sekali rupanya peluang-peluang ihsan ini ya, tapi tidak diambil ya oleh kebanyakan orang. Wala tansawul fadla bainakum. Rupanya al-ihsan itu merupakan atau berlaku ihsan itu merupakan fadlun minallah, karunia dari Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian hujung ayat, innallaha bima ta'maluna basir, sesungguhnya Allah Maha melihat segala apa yang kamu kerjakan.